Rade hupasahat hami tu amang nami, songon tudu-tudu sipanganon raja nami. Las ma roha manjalo, sititi ma sihompa, godang ma tonga sinumang. Parsongon ma tudu sipanganon sahat tu amang nami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni negara, sahat ma raja nami tudu sipanganon, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Horas ma raja nami. Horas, tajalang ma, tajalang. Tajalang ma. Ia, songon i ma nang di hita, hulahula parboru, sian pangkina ma na hombar sipasahatonta tu boru dohot helanta. Dung simpul annon hita, sian hulahula Manurung sahat ma annon tu partingkian on tu hulahula nami Ompusunggu. Marhite naposo-Na i, hami selaku orang tuamu, mansai las roha nami. Anggiat ma tong dengke na hupasahat hami on, dengke sitio-tio, dengke simudur-mudur, sai manguduruhon halak ma tong di hamu tu joloan ni ari on. Dohonon ma songon hata ni natuatua, sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami dengke simudur-mudur on tu hela nami dohot boru nami. Songon i nang simatua ni boru nami. Saluhut ma hita tong, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu raja nami. Jalang hita. Jadi tu tulang nami. Boha raja nami, ayo dulu. Halo. Jadi. Jalang hita, jalang hita. Mangaradei hamu raja nami, tulang nami. Jadi, partingkian on hupasahat hami ma tu pinta-pinta nami marhite tangiang nami tu hamu. Sada ma rohamu, tu boru, tu boru nami. Asa songon dengke na hupasahat hami. Saudara nami, ia nang hamu tu dolok, dapotan molo na tio, mijur hamu tu toruan, dapotan ampa panahan na roa. Jala saudara hamu tu dolok, saudara tu toruan, laho na lulu, lulu, lulu. Asa songon hata situatua nami, asa sititi sihompa, godang ma simudur-mudur. Otik so sadia, dengke simudur-mudur, na pinasahat ni tulangmu, asi roha ni Tuhan, tu gandana ma anggo pasu-pasu. Sahat solu, tinogu ma tu parhitean ni garis, nunga hupasahat hami sian tulang, dengke simudur-mudur. Asi roha ni Tuhanta, saluhutna ma hamu tu hagabeon jala horas-horas. Ima tutu. Jala, jala. Jadi, songon i ma tu tulang nami Sirait. Sian hulahula i, raja i Ompusunggu. Di hita pe na marhahamaranggi. Manang di hita, ima di pamasu-masuon ni ibebere nami dohot boru nami, marhite hosa boras joro ni Tuhanta, marhite naposo-Na i. Dison ro do hami tulangmuna, ima mamboan dengke tio dohot indahan na las. Anggiat ma tutu las ma rohamuna nang tondimuna. Dison diboan hami dengke simudur-udur. Anggiat ma on mangudurhon anak, mangudurhon boru di hamu ibebere nami dohot boru nami. Dohonon ma songon nidok ni natuatua, asa tintin tu daon ni tinopa, hodong bahen las ni ruma. Otik so sadia na boi hubahen hami, sai Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Asa sahat ma solu tinogu tu bonteanna, nunga hupasahat hami dengke simudur-udur on, sahat ma hita gabean jala horas-horas. Ima tutu. Jadi, rumah tangga yang pernah naruh dengan saudara dia. Nunga dengke na marhahamaranggi da. Boti hamu ma. Martangiang hita, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Pinuji, pinasangap ma goarmu ale Tuhan Debata Jahowa, di siala asi dohot holong ni roham, na sai tongtong mandongani hami sahat tu partingkian on. Lumobi ma di asi dohot holong ni roham, na boi denggan mardalan ulaon pamasumasuon ni ianakhon dohot boru ni huriam, sian bagas joromi. Alani ale Tuhan, mangido mangelek-elek hami tu adopanmu. Bahen ma ianakhon nang boru ni huriam on gabe rumah tangga sitiruon tu joloan ni ari on, rumah tangga sipaihuton ni angka na umposo tu joloan ni ari on. Nang songon i di angka suhut paranak nang parboru, pasupasu ma nasida saluhutna di na laho mangula ulaon. Toho ma ho boru ni raja i. Burju do ho marnatua-tua i. Ai tung so sala, ai tung so sala mamillit ho na laho parsondukku. Tung so hea martangan pudi ho. Tung so hea dapailahon ho. Ala ni burjumi, ala ni burjumi, mansai sonang roha ni dainang i. Boi parbagaon ho mulaulaon i. Boi parbagaon ho tu paradaton i. Ala ni lagumi, ala ni basami, didok ma ho inang parumaen na burju. Sai sahat ma na di rohanta i. Sai sahat ma sude sangkapta i. Asa singkop sude, asa singkop sude, boi taruli parsaripeon i. Tung so hea martangan pudi ho. Tung so hea dapailahon ho. Ala ni burjumi, ala ni burjumi, mansai sonang roha ni dainang i. Boi parbagaon ho mulaulaon i. Boi parbagaon ho tu paradaton i. Ala ni lagumi, ala ni basami, didok ma ho inang parumaen na burju. Sai sahat ma na di rohanta i. Sai sahat ma sude sangkapta i. I ma na pangidoan las ni roha nami sian pargempota nami. Jadi di hamu parhusip nami, pertama nami tu bona Sitorus, baen hamu ma husip nami. Dison ro do hami keluarga Satua Patumban Timur, i ma na mangadopi undangan ni Ibu Ayu untuk peserta TK Satua Patumban Julu. Ibu, dua taon ma hita naung marsaor di TK Satua Patumban Julu. Mulai di mana hamu, holongmuna manang sihaholongan i, tetap do dijaga pariban ni si Pukson. Jadi saya sangat mendukung. Mudah-mudahan nanti ini Ibu Ayu mendapat jodoh, di mana pariban kami Pukson ini orangnya baik. Jadi paduahon ma hupataru guru TK Satua Patumban Julu. Yang pertama Ibu Yustina, dia menikah dengan marga Sembiring juga. Jadi kami sangat berbahagia, Bu, atas pernikahannya ini, di mana anak-anak begitu semangat dari tadi udah ditanya sama saya, "Bu, kapan kita masuk, Bu? Aku udah mau tidur," katanya. Nah, jadi tu bapak niba dohot tu paribanku Bapak Presiden, molo tung songon on do, songon on pe parronami angka, marlas ni roha ma hamu mangalean kehadiran nami. Jadi hami mandok on, selamat menempuh hidup baru Ibu Ayu bersama dengan pariban niba si Gibson. Semoga rumah tangga yang berbahagia. Dohononku ma, adong do anggaran dasarta, i ma na di parpudi nami, berupa barang. Jadi molo tung etek pe naeng silean nami, songon i di tonga-tonga ni rumah tanggamuna, tongtong do boanon nami keluargamuna di tangiang nami, anggiat ma tutu gabe rumah tangga sipinggol. Dohononku ma do songon umpasa, hamu ma na margadu-gadu inna, sai ni gadu-gadu. Hamu ma nunga marumah tangga, sai naeng ma nian marsi. Nunga sahat hamu manjalo padan na sian Tuhanta i, tongtong ma hamu di bagasan dame dohot asi. Jadi, parjolo ma hita semua. Sada lagi di sana, boi marpungu hita jala maracara na denggan do di acara ni acara pasu-pasu di lae nami, dohot di boru nami. Ba, puji Tuhan ma. Denggan do acara i sampai sama tu sada do kami, selamat berbahagia ma di laengku, dohot di ito. Sai terima di Tuhan. Jadi ma, alana, Horas ma di hita saluhutna. Horas ma di, horas. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Pandita Basa i, siala asi dohot holong ni rohana do, boi hita tutu sadari on di inganan on, i ma na manjalo pasupasu parbogason, i ma dongan dohot pariban nami. Las roha nami, i do umbahen jongjong hami dison, i ma donganmu sian alumni SMA Negeri 1 Lumban Julu, terkhusus IPA 1. Di las ni roha nami, dohonon nami do hata nami saotik. Selamat menempuh hidup baru ma tu dongan nami dohot tu pariban nami. Semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan dan bahagia. Inilah menjadi awal kehidupan baru untuk kalian berdua. Hidup bersama, tinggal bersama, makan bersama, dan semuanya akan dilakukan bersama. Las roha nami, Ayu, sekarang kamu udah sirongkap ni tondi i, di mana selama ini mungkin kita cerita-cerita begini-begini, hingga akhirnya dipersatukan Tuhan dalam bahtera rumah tangga. Saotik dohononku do tu Ayu, udah beda, udah beda ya. Udah nggak kayak gadis lagi, kalau pas gadis masih bisa bangun lama-lama, sekarang udah nggak bisa lagi. Udah harus masak, udah harus menyediakan makanan untuk suami. Terus, udah nggak ada sistem mardani-mardani. Terus sada nai, burju, ingkon burju do hamu tu namboruta i, anggaplah namboru itu kayak anakmu sendiri. Molo tu pariban nami, tong do dohononku saotik. Malo-malo ma pariban mangantusi ari nami on. Agak-agak manja do nanti, jadi molo adong na hurang, teget-teget ma dohonon. Hurang, ya kan, tangis. Karena nami boru kan, mangurung di dalam, mangurung kan terima. Jadi, mana na boi dohonon nami. Dohononku do songon umpama ni halak Batak. Bintang na rumiris, ombun ma na sumorop, anak mariris di hamu, boru pe na sumorop. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Boti ma, mauliate. Keluarga besar, orang tua, guru serae, dongan nami sakarejo, las roha nami situtu, sadari on, sahat ma ulaon on tapabotohon anakta tu jenjang pernikahan kudus. Semoga keluarga yang baru diberkati Tuhan, menjadi Tuhan di tengah-tengah keluarga kecil ini. Kebetulan tu pengantin dua on CPNK do. Murid nami do dua on. Iboto hami do bajal-bajalna. Parhalatan na tingki SMP. Si Ayu dohot si Gibson. Las roha nami situtu. Ate Gibson, Ayu. Hami do nampuna saboru, hami do nampuna sananak sadari on. Alana di joloan nami manguntun huta on. Nga iboto hami songon dia parrohamuna na dua. Ganjang ma umurmuna, sehat-sehat, diberkati Tuhan hamu na dua, pajojor rumah tanggamuna na baru on. Pos do roha nami, alana saleleng on, godang do hurasa inalahanmu, tantangan, rintangan untuk menyatukan kembali cinta yang sekian tahun. Jadi hami sekeluarga SMP Negeri 1 Lumban Julu, tu Ibu PS terutama, dohot Pak Tambunan. 600 lobi ma hami mandokkon sadari on rap marlas ni roha ma hami mengucapkan selamat untuk meneruskan atau memberangkatkan anak kita terkasih ini ke jenjang yang lebih indah. Tuhanlah memberkati apa yang kita inginkan, apa yang diinginkan oleh keluarga Tambunan dengan keluarga Sirait. Horas, horas ma di hita, horas ma, mata, mataku, hata hita tebang. Mauliate ma di Amanta Debata, mauliate ma di hita saluhutna. Na huparsangapi hami keluarga besar Tambunan, terkhusus tu dongan sahuta nami Ibu Menes dohot Bapak Tambunan. Gokhon ni sipaimahon, joujou sialusan. Hombar tu gokhon dohot joujou-muna tu keluarga besar ni si Tiner Sihombing Julu, mamereng tampak pe hami ni, molo tung so boi pe Ibu 100%, angka halangan na uli ma i, alai torop do hami donganmu manghadiri acara ianakhonta on. Jadi, marhite ulaon sadari on, hita pe Amanta Debata ma pasupasuna dohot las ni roha tu tongatonga ni keluargamuna. Asa dohonon nami ma tu iboto nami dohot lae nami: Andor dungka ma tongtong ni lobu, andor titi tongtong ni horbo. Nang ma lae ibotongku saur matua, sahat ma marnini, sahat ma marnono. Nang songon i ma tu ianakhon nami, ido mempelai. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Tuhan Yesus memberkati. Asa hata ni Amanta Debata naung dipasahat na marhite naposona nangkin sian bagas joro ni huria i, asa i ma ojahan parumatanggaonmuna. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Pinangkit hujur di topi ni tapian, tu dia pe hamu na dua mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan. Tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma hamuna, donganmuna ma antong hot saur matua. Jadi Ibu Menes, hombar anggaran dasar na tapatupa di sikolanta, pasahaton nami ma i tongkin nai, asa tintin ma na ditopa, golanggolang pangarahutna, otik so sadia pe tumpak songon sian anggaran SPL-ta, Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Jadi amang protokol nami, parmusik nami, ai marhusip hami angka ibu guru on, ingkon marempas do ninna, jadi molo dua gosip sahali, sagosip pasang tumpak, sahali nai ingkon marempas do ninna. Oh, jadi i ma amang parmusik nami. Naeng pasang tumpak ma hami tu bagian suhuton, baen ma endena Yesus Kekasih Jiwaku. tu hata. Baen ma sitio-tio, las padum ma tu hasahatanna i. Horas. Sirain na tabuan, molo masih paling anak buah. Oke. Bara tu pareman buah. Ya, mau main lah, amang si laho manogu-nogu nasida tu angka ari na mangihut. Jadi di hamu na pengantin baru, jadilah rumah tangga setiap hari. Jujui hamuna do hamuna angka na poso i asa pintor mangoli be. Ate. Iboto ho kan ya, ate, ate. Jadi sidohonon nami, giring-giring ma inna gota-gota, atau ma mangiring-iring tu apa-apa. Nanti kau manuju tu topi ni tabiat, tu dia pe hamuna dua mangalangka, sai tongtong ma dapotna parsaulian, jadi, di hamuna keluarga, otik so sadia do pinasahat ni punguan ni Natalis, las ma rohamuna manjalo, unang ma bereng hami siampudan i. Jadi, marende ma jo hami, songon dia pe ende nami annon, las ma rohamuna manjalo. Songon i ma ende puji-pujian na boi hupasahat hami, las ma rohamu nande. Sahat ni solu ma, sahat tu Pompon Tigaras, sahat tu Loto Denggan, sahat tu Panggabean, sahat tu Tigaras. Jala tongtong ma hita diramoti Tuhan. Jadi, di hamuna pande nami, di hamuna dongan sahuria.